A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Zorqv yieqv mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm deic-bung caux norm-norm jiu-baang mienh muoz-doic orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh, sienx gorngv Tin-Hungh nyei en ziux goux yaac dorh mbuo maaih Tin-Hungh nyei en nzie jienv mbuo orqc, bun mbuo haih hnoi jiex hnoi jiex duqv mingh, yaac hiuv duqv gorngv Tin-Hungh caux mbuo yiem yaac maiv guangc mbuo sienx Ziouv nyei mienh muoz. Mbuo aengx nzuonx daaih gapv zunv yiem naaiv hoqc hiuv Lomaa Sou orqc. Yiem norm-norm leiz-baaix hmz mbuo oix bieqc daaih caux jienv yie Jiem En orqc, duqv caux jienv hoqc hiuv Ging-Sou. Yie ganh yaac fih hnangv nyei caux jienv mbuo jiu-baang mienh muoz-doic fai caux mbuo Iu-Mienh maiv gunv yiem haaix norm deic-bung dongh duqv muangx haiz naaiv dienx taaih, duqv gan jienv hoqc hiuv naaiv buonv Ging-Sou, mbuo yaac lomh nzoih a'hneiv hoqc hiuv caux jienv mingh. Yaac longc jienv nyei se mbuo yaac oix tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh mbuo, bun mbuo haih bieqc hnyouv, weic zuqc Singx Lingh se benx mbuo nyei ndau wuov domh fin-saeng dongh oix njaaux mbuo ei jienv Ging-Sou nyei waac bun mbuo haih bieqc hnyouv dongh Singx Lingh ganh longc mienh fiev daaih nyei waac orqc. Ndau wuov ih hnoi se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, bun mbuo aengx fih hnangv nyei koi oc. Lomaa Sou da'hmz zaang. Mbuo nyei ziangh hoc se siepv nyei, ndeic nor mv nangc maaih ziangh hoc camv. Weic naaiv yie mingh beqv deix nyei liuz naaiv, hnangv jangx ndau wuov mbuo haaix dauh zunc mv zaaic nor, mbuo aengx koi lungh muonz zanc yaac fih hnangv nyei aengx muangx. Fai nor maaih qangx mbuo aengx ganh nzuonx mingh doqc Ging-Sou fai ndaangc taux leiz-baaix hmz mbuo aengx doqc deix Ging-Sou ndaangc. Naaiv yie mbaih jienv Ging-Sou njaaux jienv mingh, mbuo hoqc hiuv jienv mingh. Weic naaiv mbuo haih zimh jienv duqv nyei orqc. Liuz nor mbuo lomh nzoih aengx panh pei ganh doqc. Yaac sienx gorngv nzunc baav meih mbuo zungv haih njaaux yie duqv se gorngv mbuo hoqc hiuv liuz Tin-Hungh longc mbuo fih hnangv nyei orqc. Weic naaiv mbuo lomh nzoih hoqc hiuv taux Ging-Sou nyei waac. Yie sienx gorngv Ging-Sou nyei waac Tin-Hungh fiev daaih mv zeiz weic yie ganh hnangv, se weic mbuo lungh ndiev dauh dauh mienh, yaac lengc jeiv weic mbuo Iu-Mienh, bun mbuo lomh nzoih hoqc hiuv yaac bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac liuz, laanh ceix laanh, laanh orn laanh nyei hnyouv, longc Ging-Sou orn laanh nyei hnyouv, yaac longc Ging-Sou ndau wuov orn laanh ceix laanh nyei sienx fim. Weic naaiv laengz zingh Tin-Hungh, dongh bun qangx yie maaih qangx yiem naaiv duqv caux jienv fu-sux Tin-Hungh yiem naaiv dienx taaih nyei gong, longc naaiv dienx taaih taan Ging-Sou nyei waac caux jienv mbuo ndau wuov mienh muoz-doic yiem caux norm deic-bung hoqc hiuv Ging-Sou orqc. Yaac laengz zingh Ziouv orqc. Weic naaiv ih hnoi mbuo daaih taux Lomaa Sou da'hmz zaang da'yietv mingh taux 11 yiemc, bun mbuo lomh nzoih koi Ging-Sou caux jienv doqc liuz aeqv, mbuo lomh nzoih mangc jienv mingh orqc. Yiem Lomaa Sou da'hmz zaang da'yietv mingh taux 11 yiemc hnangv naaiv gorngv, mbuo sienx kaux Tin-Hungh ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnangv naaic, mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc bun mbuo duqv caux Tin-Hungh maaih baengh orn. Weic zuqc mbuo sienx kaux Giduc, ninh ziouc bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei en, dongh mbuo ih zanc duqv nyei en. Mbuo a'hneiv haic weic zuqc hiuv dingc mbuo oix duqv buonc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Maiv daan naaiv hnangv, maiv gunv mbuo maaih naanc zingh mbuo orn-lorqc haic, weic zuqc mbuo hiuv duqv naanc zingh bun mbuo maaih noic diev duqv. Mbuo maaih noic diev, Tin-Hungh ziouc buatc horpc hnyouv. Mbuo cingx daaih maaih lamh hnamv. Hnangv naaic, maaih lamh hnamv maiv haih bun mbuo piatv, weic zuqc Tin-Hungh ceix Singx Lingh bun mbuo, yaac longc Singx Lingh bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo, dongh mbuo maiv maaih qaqv tengx duqv mbuo ganh wuov zanc. Giduc ei Tin-Hungh dingc daaih nyei ziangh hoc weic zuiz-mienh daic. Weic gan leiz-latc muonc nyei mienh daic se aqc nyei, Weic kuv mienh daic nziex haih maaih dauh baav gaamv daic mv bei. Mv baac Tin-Hungh bun cing ninh ndongc haaix hnamv mbuo, dongh mbuo corc zoux zuiz-mienh nyei ziangh hoc, Giduc weic mbuo daic. Ih zanc mbuo kaux Giduc nyei nziaamv ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnangv naaic, Giduc yietc zei oix njoux mbuo, maiv bun Tin-Hungh nouz. Mbuo corc zoux Tin-Hungh nyei win-wangv wuov zanc, Tin-Hungh nyei Dorn daic mingh bun mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Ih zanc mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv, ninh nyei Dorn nangh daaih ziangh jienv ziouc yietc zei oix njoux mbuo. Maiv daan mbuoqc naaiv, mbuo a'hneiv weic zuqc Tin-Hungh longc mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc bun mbuo caux ninh horpc hnyouv. Bun mbuo nzieqc nzingc hnyouv lomh nzoih daux gaux orqc. Yie mbuo hlang jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, meih za'gengh hnamv haic yie mbuo, biux mengh cuotv yiem Ziouv Yesu nyei ziangh maengc. Fih hnangv nyei ih hnoi yaac biux mengh cuotv yiem yie mbuo doqc liuz naaiv buonv Lomaa Sou da'hmz zaang naaiv deix Ging-Sou nyei waac, buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv, buatc taux Tin-Hungh nyei korv-lienh, Tin-Hungh nyei en daaih taux yie mbuo baamh gen lungh ndiev mienh, dongh yiem naaiv baamh gen maiv lamh hnamv maiv lamh kaux, yaac maiv haih lorz buatc njang-laangc nyei jauv, maiv haih lorz buatc duqv sienx kaux meih Ziouv Tin-Hungh, zanc-zanc gamh nziex jienv yiem, gunv zoux gunv leih go jienv Tin-Hungh mingh, gunv zoux gunv waaic jienv mingh. Tin-Hungh cingx daaih bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen weic ken yie mbuo, weic zuoqc yie mbuo nzuonx daaih. O Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en. Yie mbuo tov Singx Lingh tengx oc, tengx yie mbuo koi yie mbuo nyei hnyouv gaengh, koi yie mbuo nyei hnyouv, koi yie mbuo m'zing, koi yie mbuo lingh wuonh haih mangc duqv buatc Ging-Sou nyei waac nyei mueix, haih seix Tin-Hungh nyei en, haih seix Ging-Sou nyei zien leiz, weic zuqc Ziouv nyei zien leiz benx nzuqc ndaauv haih zorc yie mbuo nyei ziangh maengc, haih baqv bieqc yie mbuo nyei hnyouv, haih zorc dongh maiv horpc nyei dorngx, bun mbuo haih zoux duqv horpc, haih sienx duqv horpc, haih bieqc hnyouv duqv horpc, haih ei duqv horpc Ging-Sou nyei waac. Yie mbuo oix ei jienv, oix fu-sux meih, oix ei jienv Ging-Sou njaaux nyei waac zoux. Weic naaiv tov meih tipv qaqv bun yie mbuo jiu-baang mienh muoz maiv gunv yiem haaix norm dorngx, bun mouz laanh mienh haih maaih hnyouv qaqv haih ei jienv Ging-Sou nyei waac. Bun dongh maiv gaengh sienx nyei yie mbuo Iu-Mienh, dongh haiz dienx taaih, haiz Ging-Sou nyei waac, haiz Ziouv nyei kuv fienx, bun ninh mbuo haih koi hnyouv, koi ninh mbuo nyei lingh wuonh, haih laengz, haih nyiemc, haih sienx kaux Ziouv Yesu fih hnangv nyei. Weic naaiv yie mbuo qiemx zuqc Singx Lingh, qiemx zuqc meih tengx yie mbuo ih hnoi haih mengh baeqc naaiv yiemc Ging-Sou. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh ceix fuqv bun meih nyei waac haih zoux ziangx yiem yie mbuo dauh dauh nyei ziangh maengc. Yie mbuo laengz zingh hnangv naaiv jouh meih daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv yiemc Ging-Sou za'gengh longx haic. Yiem da'hmz zaang mbuo hiuv duqv gorngv naaiv se Tin-Hungh nyei za'eix. Yiem naaiv buonv Lomaa Sou da'yietv zaang daaih taux da'faam zaang se gorngv taux baamh gen lungh ndiev mienh maiv maaih za'eix haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv, weic zuqc mouz laanh mienh se zuiz-mienh. Yiem da'feix zaang cingx daaih gorngv nyungc zeiv bun mbuo hiuv duqv mienh hnangv haaix nor caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Yiem da'hmz zaang cingx daaih bun mbuo hiuv duqv gorngv mienh caux Tin-Hungh horpc hnyouv se weic Tin-Hungh nyei en, liuz se weic Ziouv Yesu daic weic mbuo zuiz-mienh. Weic naaiv ih hnoi mbuo lomh nzoih mangc ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou. Ninh nyei hoc-dauh oix bun mbuo naaic benx waac naaic gorngv, Yesu Giduc weic haaix nyungc mienh daic? Yesu Giduc weic haaix nyungc mienh daic? Lomaa Sou da'hmz zaang da'yietv mingh taux 11 yiemc duqv gorngv mengh taux buo nyungc mienh, dongh Ziouv Yesu daic weic nyei mienh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Yesu daic weic nyei mienh mv zeiz dongh benx kuv mienh. Yesu daic weic nyei mienh mv zeiz dongh mienh longx mienh, mv baac daaux nzuonx benx haaix nyungc mienh? Se gorngv naaic meih mbuo, mbuo maaih haaix dauh nyei fai dongh haih laengz daic weic ganh dauh duqv? O hnamv daaih aqc nyei. Maaih diuh gouv ninh mbuo gorngv, maaih dauh dorn nor, ninh laengz waac bun ninh nyei m'sieqv, dongh ninh mbuo jangx hiuv duqv doic nyei ziangh hoc, laanh hnamv laanh nyei ziangh hoc. Wuov dauh dorn ninh mbuox ninh nyei m'sieqv gorngv, o, ninh hnamv haic, ninh laengz goux mangc, laengz tengx nduov, mv bun nduov wuov buangh haaix nyungc mingh haaix ninh tengx goux mangc, oix beu jienv, gorngv gaam nyei waac bun ninh m'sieqv. Mv baac hiuv duqv nyei fai, maaih hnoi ninh mbuo yangh jauv bieqc ndau lomc, fai yangh jauv mingh ndau wuov ndau ndeic, buangh zuqc dauh domh jiopv daaih. Wuov dauh m'jangc dorn tiux ndaangc mi'aqv. Dungv la'kuqv ninh laengz nyei waac yietc zungv fai ninh oix tengx goux mangc, oix tengx ndau wuov mv bun ninh nyei m'sieqv buangh zuqc ndau wuov la'wuov seix hnyouv nyei sic fai deix jauv laengz nyei waac maiv hiuv duqv jiex haaix mi'aqv. Wuov dauh dorn ninh tiux mingh ndaangc mi'aqv. O, ninh maiv haih laengz daic weic ninh m'sieqv duqv. Naaiv se mbuo baamh mienh naaiv ninh mbuo gorngv nyei gouv, mv hiuv duqv maaih zien nyei fai mv hiuv. Mv baac yietc nyungc eix leiz dongh mbuo hiuv duqv gorngv, mbuo baamh mienh naaiv, maiv gunv laengz waac ndongc haaix yaac mv baac maiv haih zoux ei jienv mbuo laengz nyei waac, weic zuqc mbuo baamh mienh se mau yaac mv dunh yunh. Maiv gunv maaih hnyouv oix zoux longx, maaih hnyouv oix zoux nyei longx nyei jauv, oix zoux dunh yunh nyei jauv, mv baac baamh mienh naaiv mau haic, maiv haih dunh yunh. Taux ziangh hoc ziouc zoux maiv zaaic dongh mbuo laengz nyei waac. Mv baac laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuo nyei Ziouv Yesu, ninh laengz waac liuz ninh zoux duqv. Tin-Hungh laengz nyei waac Tin-Hungh zoux ziangx weic zuqc Tin-Hungh maaih hatc maaz. Tin-Hungh dunh yunh nzoih nzengc, cing-nzengc haic nyei Tin-Hungh. Mbuo nyei Tin-Hungh mv zeiz hnangv mbuo baamh mienh dongh maiv maaih qaqv zoux, mv baac laengz waac. Mv baac Tin-Hungh laengz nyei waac za'gengh haih zoux duqv ziangx. Weic naaiv mbuo mangc naaiv yiemc Ging-Sou, Tin-Hungh bun Yesu njiec naaiv baamh gen daaih weic daic div buo nyungc mienh. Naaiv deix buo nyungc mienh se benx norm fangx nuqv taux mbuo baamh gen lungh ndiev mienh maaih naaiv deix buo nyungc mienh yiem naaiv baamh gen. Mbuo seix lomh nzoih hnamv mangc gaax, mbuo benx yietc dauh naaiv nyungc mienh nyei fai, fai benx naaiv deix buo nyungc mienh dongh maaih nyei eix leiz nyei fiem-fingx dongh qiemx zuqc Ziouv Yesu. Weic zuqc naaiv deix buo nyungc mienh nyei eix leiz naaiv nuqv taux mbuo baamh mienh se gorngv, mbuo se benx yietc nyungc mienh dongh qiemx zuqc Yesu daic weic mbuo nyei maengc. Da'yietv nyungc mienh dongh Yesu daic weic nyei mienh se yiem da'luoqc wuov yiemc gorngv, dongh mbuo maiv maaih qaqv tengx duqv mbuo ganh wuov zanc, Giduc ei Tin-Hungh dingc daaih nyei ziangh hoc weic zuiz-mienh daic. Da'yietv nyungc mienh se dongh maiv maaih qaqv haih tengx duqv ganh nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv yiem naaiv baamh gen lungh ndiev mienh, mouz laanh mienh se zuiz-mienh, maiv maaih qaqv haih biaux duqv ndutv ganh nyei zuiz, maiv maaih qaqv haih hingh jiex zuiz nyei qaqv. Weic naaiv cingx daaih qiemx zuqc Ziouv Yesu. Ziouv Yesu se bieqc daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax se weic tengx dongh maiv maaih qaqv haih tengx duqv mbuo ganh nyei mienh wuov nyungc mienh. Se gorngv mbuo benx fai mbuo haiz, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo benx naaiv nyungc mienh dongh mbuo ganh maiv haih tengx duqv ganh, maiv maaih qaqv haih njoux duqv ganh wuov nyungc mienh nor, hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maiv dungx ngaih, maiv dungx zuov, weic zuqc ih hnoi Yesu daaih, daic weic njoux meih mi'aqv. Yesu oix daaih liuz, Yesu yaac daaih weic njoux dongh maiv maaih qaqv nyei mienh. Ih hnoi se gorngv meih benx hnangv maiv maaih qaqv nyei mienh, meih hiuv duqv gorngv meih ganh se maiv haih biaux duqv ndutv meih nyei zuiz. Meih ganh se maiv haih tengx ganh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, maiv haih tengx ganh duqv faaux tin-dorngh. Weic naaiv mbuo se dongh naaiv dauh aqv, dongh Yesu daic weic wuov dauh aqv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, leiz-latc njaaux duqv mbuo mengh nyei. Jiex daaih mbuo duqv gorngv taux leiz-latc. Leiz-latc bun mbuo Yiutai Mienh, bun Janx, bun lungh ndiev mienh hiuv duqv gorngv mbuo maaih zuiz, dongh maiv haih tengx duqv ganh. Maiv gunv zoux longx ndongc haaix yaac maiv haih duqv njoux. Maiv gunv fiou gong-daqv yiem faix nyei cuotv seix daaih, fiou taux mbuo gox daaih 80 hnyangx nyei ziangh hoc aqv, mv baac corc maiv haih duqv njoux. O hnamv nyei mienh muoz-doic, weic zuqc mbuo maiv maaih qaqv haih tengx duqv mbuo ganh. Aa^ndam ndau wuov dorngc zuiz Tin-Hungh daaih, ninh maiv qaqv haih tengx ninh ganh haih cing-nzengc. Weic naaiv ninh cingx daaih qiemx zuqc Ziouv Yesu, oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Yesu daic weic da'yietv nyungc mienh se maiv maaih qaqv haih tengx duqv ganh nyei mienh. Se gorngv ih hnoi meih benx naaiv dauh mienh, tov meih nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Yie yaac benx yietc dauh dongh qiemx zuqc Ziouv Yesu. Yie ganh nyei nza'hmien buonc yie hiuv duqv gorngv yie ganh yaac maiv maaih qaqv haih tengx duqv yie ganh. Weic naaiv yie cingx daaih qiemx zuqc Yesu tengx yie. Nzunc baav mbuo hnamv longx nyei oix zoux, mv baac nzunc baav mbuo zoux maiv qaqv zoux duqv zaaic. Cingx daaih hnoi jiex hnoi mbuo qiemx zuqc Ziouv Yesu, qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv, qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo, mbuo cingx daaih haih ei jienv Ging-Sou nyei waac duqv, mbuo cingx daaih maaih hnyouv qaqv haih zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo maiv gaengh duqv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, ih hnoi tov mbuo lorz Tin-Hungh. Yesu daaih naaiv baamh gen weic oix lorz meih dongh maiv maaih qaqv nyei ziangh hoc. Ndaawitv Hungh ninh hiuv duqv dongh ninh zoux dorngc nyei ziangh hoc, ninh nyei qaqv hei jienv njiec. Ninh gorngv, weic zuqc zuiz gunv jienv ninh nyei ziangh maengc, ninh nyei qaqv hei jienv njiec, ninh nyei sin njunh jienv yiem, maiv maaih orn-lorqc, maiv maaih baengh orn, mv duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, weic zuqc ninh daix mienh, weic zuqc ninh hienx auv hienx nqox. Naaiv deix zuiz zoux bun ninh maiv duqv bungx nqoi, maiv maaih qaqv haih hingh duqv ndutv naaiv deix zuiz. Weic naaiv ninh cingx daaih tov Tin-Hungh korv-lienh. Singx Nzung Sou cingx daaih njaaux mbuo hiuv duqv gorngv ninh duqv fiev gorngv ninh nyiemc zuiz bun Tin-Hungh liuz, Tin-Hungh sortv ninh nyei zuiz guangc liuz, zorqv ninh nzaaux cing-nzengc daaih. Weic naaiv ninh cingx daaih hnangv nor maaih njien-youh orn-lorqc haic aqv. Weic naaiv ninh benx yietc dauh dongh haiz njien-youh orn-lorqc weic zuqc Tin-Hungh maiv funx ninh maaih zuiz yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, bun cing Tin-Hungh funx ninh se cing-nzengc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, bun cing Tin-Hungh funx ninh se caux Tin-Hungh horpc hnyouv, maiv maaih zuiz mi'aqv. O, mv baac ninh oix zuqc nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, oix zuqc nyiemc gorngv ninh maiv maaih qaqv haih tengx ninh ganh. Ih hnoi fih hnangv nyei, se gorngv mbuo funx gorngv mbuo maiv maaih qaqv, mbuo daaih lorz Ziouv Yesu, mbuo kaux Tin-Hungh nyei qaqv, kaux ndau wuov ziepc nzaangc jaax Ziouv Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz nor, mbuo yaac fih hnangv nyei, Tin-Hungh oix sortv mbuo nyei zuiz guangc nqoi. Maiv gunv mbuo nyei zuiz yiem mbuo cuotv seix daaih zoux nyei zuiz, caux mbuo Iu-Mienh nyei douh zong nyei zuiz, Yesu yaac haih sortv nzengc mingh, oix nzaaux mbuo cing-nzengc. Ei Tin-Hungh mangc mbuo, Tin-Hungh oix funx gorngv mbuo se maiv maaih zuiz fih hnangv nyei. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx meih caux yie, bun mbuo lorz Ziouv Yesu. Ih hnoi Yesu daaih, daaih weic maiv maaih qaqv nyei mienh. Naaiv se da'yietv nyungc mienh. Da'nyeic nyungc mienh ni, yiem Ging-Sou da'5 zaang, Lomaa Sou da'5 zaang da'8 wuov yiemc gorngv, mv baac Tin-Hungh bun cing ninh ndongc haaix hnamv mbuo, dongh mbuo corc zoux zuiz-mienh nyei ziangh hoc Giduc weic mbuo daic. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, da'nyeic nyungc mienh dongh Ziouv Yesu daic weic nyei mienh se dongh benx zuiz-mienh, dongh corc zoux zuiz nyei mienh. Yesu mv zeiz bieqc naaiv baamh gen daaih weic njoux kuv mienh, mv baac daaih weic njoux zuiz-mienh. Ndau wuov yiem Yesu daaih nyei ziangh hoc, Faa^li^si caux domh sai mienh dongh ninh mbuo funx gorngv ninh mbuo cing-nzengc, funx gorngv ninh mbuo ndau wuov benx cing-nzengc nyei mienh, ninh mbuo mv zeiz zuiz-mienh, ninh mbuo mv maaih zuiz. Wuov deix maiv haih duqv buatc Tin-Hungh, mv kangv laengz zipv Ziouv Yesu, ninh mbuo mv duqv Tin-Hungh njoux. Yiem wuov norm nyei ziangh hoc maaih zuiz-mienh, dongh ninh mbuo hiuv duqv haiz ganh se maaih zuiz, fai maaih dauh dongh hiuv duqv ganh maaih zuiz, qiemx zuqc Yesu, ninh mbuo daaih lorz Ziouv Yesu. Maaih ziex dorh mienh duqv Ziouv Yesu njoux, yaac zorc ninh mbuo nyei ziangh maengc, tengx ninh mbuo nyei ziangh maengc. Weic naaiv da'nyeic nyungc mienh se zuiz-mienh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, Lomaa Sou da'1 zaang gorngv mengh nyei, da'2, da'3 zaang gorngv, mbuo lungh ndiev mienh mouz laanh mienh se zuiz-mienh. Weic naaiv bun cing gorngv, maiv gunv mbuo funx gorngv mbuo maaih zuiz fai mv maaih zuiz, mv baac yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, ei Tin-Hungh mangc mbuo lungh ndiev mienh dauh dauh fingx-fingx mienh se zuiz-mienh, dongh qiemx zuqc Ziouv Yesu. Weic naaiv Yesu cingx daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax se weic daaih tengx mbuo lungh ndiev mienh. Weic naaiv mbuo maiv gunv haaix fingx mienh, oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Yesu daic weic mbuo mi'aqv. Ih hnoi se mbuo nyei gong, oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Naaiv se Tin-Hungh nyei za'eix, naaiv se Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo. Weic naaiv se gorngv mbuo maiv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, maiv nyiemc gorngv ganh se zuiz-mienh, maiv haaix dauh haih tengx. Ging-Sou gorngv mengh haic, Giduc weic mbuo daic. Yesu mv zeiz daaih daic weic kuv mienh. Yesu mv zeiz bieqc naaiv baamh gen daaih weic lorz mienh longx mienh, mv baac daaux nzuonx Yesu daaih lorz dongh zuiz-mienh. Haaix dauh hiuv duqv ganh se benx zuiz-mienh, Yesu daaih weic mbuo nyei ziangh maengc. Weic naaiv maaih nyei fai, dongh mbuo haiz gorngv mbuo se hnangv jangx zuiz-mienh? Hnangv naaic nor, mbuo se dongh naaiv dauh, dongh Yesu daic weic mbuo nyei ziangh maengc. Yesu cuotv seix zipv. Mbuo mingh haaix maaih mienh gorngv taux Yesu cuotv seix zipv fai Christmas, naaiv maaih ninh eix leiz longx haic, se dongh Yesu cuotv seix naaiv baamh gen weic tengx zuiz-mienh, weic njoux zuiz-mienh, weic daic div mbuo zuiz-mienh nyei zuiz. Naaiv se Christmas. Naaiv se Yesu cuotv seix zipv. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo bieqc ih hnyangx nyei Yesu cuotv seix zipv, oix bun mbuo za'gengh zipv Yesu bieqc daaih yiem mbuo nyei hnyouv. Mv zeiz zipv Yesu yiem mbuo nyei m'nqorngv hnangv. Mv zeiz zipv Yesu cuotv seix zipv yiem jienv m'nqorngv, mv baac mv bieqc taux mbuo nyei maengc, mv bieqc taux mbuo nyei hnyouv. Ninh maiv lamh longc weic mbuo nyei ziangh maengc. Yesu cuotv seix zipv se oix yiem mbuo nyei lingh wuonh, yiem mbuo nyei hnyouv cuotv seix, oix daaih za'gengh bun mbuo duqv bungx nqoi, bun mbuo duqv biaux ndutv daic nyei qaqv, biaux ndutv zuiz, duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, duqv Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv, benx zoix yungz daaih nyei mienh, benx ninh nyei baeqc fingx. Naaiv se Tin-Hungh nyei za'eix. Weic naaiv se da'nyeic nyungc mienh dongh Ziouv Yesu daic weic se weic zuiz-mienh. Da'yietv nyungc se maiv maaih qaqv nyei mienh. Da'nyeic nyungc mienh se zuiz-mienh. Liuz da'faam nyungc mienh dongh Ziouv Yesu daic weic nyei mienh. Ging-Sou gorngv yiem da'10 wuov yiemc, mbuo corc zoux Tin-Hungh nyei win-wangv wuov zanc, Tin-Hungh nyei Dorn daic mingh bun mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Ih zanc mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv, ninh nyei Dorn nangh daaih ziangh jienv ziouc yietc zei oix njoux mbuo. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, da'faam nyungc mienh dongh mbuo corc zoux win-wangv wuov zanc, yiem naaiv baamh gen lungh ndiev, mbuo zoux win-wangv, mbuo caux Tin-Hungh zoux win-wangv, maiv duqv caux Tin-Hungh horpc. Se gorngv mbuo nyei ziangh maengc mbuo baamh mienh yiem naaiv lungh ndiev caux Tin-Hungh horpc hnyouv nor, Yesu mv zuqc cuotv seix yiem naaiv baamh gen daaih daic weic mbuo nyei zuiz. Weic naaiv mbuo baamh mienh cingx daaih qiemx zuqc Ziouv Yesu weic jiex daaih mbuo duqv gorngv ndau wuov yiem da'faam zaang zeiz nyei saah? Ging-Sou fiev jienv gorngv da'faam zaang maiv maaih haaix dauh zoux duqv horpc nzengc. Dauh dauh se leih go Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv maiv maaih haaix dauh haih zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Yietc dauh yaac maiv maaih. Yiem da'faam zaang da'10 yiemc wuov gorngv, maiv maaih haaix dauh mengh baeqc. 11, maiv maaih haaix dauh oix lorz Tin-Hungh. Dauh dauh huin nqaang leih Tin-Hungh. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen daaih weic mbuo lungh ndiev mienh. Dauh dauh huin nqaang leih go Tin-Hungh, youx Tin-Hungh, zoux plaaix, gorngv nyei waac hnangv nor hnangv naang doqc nyei ndie nor. O, waac im haic, hoic mienh hnyouv pien, hnyouv ndau wuov waaic, pa'li pa'laaix mv deix jauv. Yietc zungv naaiv se bun mbuo baamh mienh gunv zoux gunv leih go Tin-Hungh, maiv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, gunv zoux gunv daav win bun Tin-Hungh, maiv a'hneiv Tin-Hungh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo jangx zuqc ndau wuov Kaa^in nyei ziangh hoc, ninh ndau wuov hnangv nor, Tin-Hungh mbuox ninh, ninh maiv kangv muangx Tin-Hungh nyei waac. Nqa'haav ninh daix ninh youz liuz, ninh zuqc leih go Tin-Hungh, ninh zuqc maiv duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Maiv gunv Aa^ndam nyei ziangh hoc fih hnangv nyei, gunv zoux gunv leih go jienv Tin-Hungh mingh. Liuz fun-faqv douh zong gunv maaih camv jienv daaih, mienh maiv hiuv duqv zaangc Tin-Hungh. Weic naaiv ih jaax hnoi mienh cingx daaih hnangv nor, leih go Tin-Hungh, zoux Tin-Hungh nyei win-wangv, maiv zieqv Tin-Hungh, maiv zaangc Tin-Hungh. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh bun Yesu njiec naaiv baamh gen se weic naaiv nyungc mienh, dongh mbuo corc zoux win-wangv, dongh mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, doix-dekc Tin-Hungh, dongh mbuo zoux bun Tin-Hungh mun hnyouv. Ziouv Yesu bieqc daaih cuotv seix weic naaiv nyungc mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo benx naaiv nyungc mienh fai? Mbuo caux Tin-Hungh benx win-wangv. Mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo ngaengc Tin-Hungh nyei zien leiz naaic se win-wangv. Win-wangv maiv haih duqv horpc hnyouv. Weic naaiv mbuo qiemx zuqc Ziouv Yesu. Win-wangv hnangv nor haih duqv horpc hnyouv? Mbuo maiv haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv se gorngv maiv maaih Ziouv Yesu nor. Weic naaiv mbuo cingx daaih qiemx zuqc Yesu bieqc daaih. Ging-Sou cingx daaih fiev jienv yiem 5 zaang cingx daaih mbuox mbuo gorngv, mienh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv se weic Ziouv Yesu. Weic naaiv se Tin-Hungh nyei en. Naaiv se maiv daan mbuoqc naaiv, naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv. Yiem 11 wuov yiemc, Lomaa Sou da'5 zaang 11 wuov yiemc gorngv, maiv daan mbuoqc naaiv, mbuo a'hneiv weic zuqc Tin-Hungh longc mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc bun mbuo caux ninh horpc hnyouv. O, maiv daan mbuoqc naaiv, mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, naaiv se longc Ziouv Yesu Giduc. Naaiv se Tin-Hungh nyei en. Naaiv se domh zingh en, fai Tin-Hungh nyei en, hlo haic nyei en, dongh bun taux mbuo, dongh mbuo baeqc baeqc duqv zipv weic zuqc Tin-Hungh nyei hnamv. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo mouz laanh mienh ih hnoi maaih nyei fai? Se gorngv mbuo benx yietc dauh dongh haiz hnangv jangx yie ganh dongh maiv maaih qaqv, maiv haih tengx duqv ganh. Se gorngv haiz gorngv yie haiz benx yie ganh benx zuiz-mienh, maaih zuiz hniev haic, dongh maiv haih tengx duqv ganh, zoux win-wangv caux Tin-Hungh, oix goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, oix guangc nqoi zuiz lorz Tin-Hungh, oix sienx Tin-Hungh, bun mbuo haih nqipv m'zing daux gaux. Maiv gunv mbuo yiem hnyouv daux gaux heuc Tin-Hungh bieqc daaih tengx meih, fai dongh sienx liuz Ziouv Yesu nyei mienh, ih hnoi mbuo leih go Tin-Hungh, Ih hnoi tov Tin-Hungh tengx mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Fih hnangv nyei daux gaux tov Tin-Hungh tengx oc. Weic naaiv Yesu daic se weic mbuo, dongh mbuo hiuv duqv mbuo ganh maiv qaqv nyei mienh, dongh mbuo hiuv duqv mbuo qiemx zuqc Ziouv Yesu, dongh mbuo hiuv duqv mbuo se zuiz-mienh nyei mienh, dongh mbuo hiuv duqv se mbuo se zoux Ziouv Tin-Hungh nyei win-wangv. Mv baac Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh korv-lienh, ih hnoi Ziouv Yesu hnamv jienv oix lorz. Weic naaiv Yesu gorngv nyungc zeiv yiem Yesu nyei ziangh hoc. Yesu gorngv dorn-faix dingx laaih nyei wuov norm waac-beiv bun cing taux Tin-Hungh nyei hnamv. Tin-Hungh zuov mbuo nzuonx lorz Tin-Hungh. Weic naaiv ih hnoi gorngv haaix dauh oix goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, haaix dauh oix sienx Ziouv Yesu, bun mbuo lomh nzoih nqipv m'zing yaac daux gaux gan jienv yie mingh oc. Ziouv aah, laengz zingh Tin-Hungh, ih hnoi duqv muangx haiz Ging-Sou nyei waac, hiuv duqv gorngv ganh se maiv maaih qaqv nyei mienh, maiv haih tengx ganh nyei mienh. Ganh se zuiz-mienh, qiemx zuqc Tin-Hungh, leih duqv Tin-Hungh go, zoux win-wangv bun Tin-Hungh, hnyouv ngaengc bun Tin-Hungh, doix-dekc Tin-Hungh norm hoz. Mv baac ih hnoi Ging-Sou nyei waac duqv donv yie nyei hnyouv. Yie tov goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Tov meih bieqc daaih zoux yie nyei Njoux Ziouv, gunv yie nyei ziangh maengc. Tov koi yie nyei hnyouv bun meih bieqc daaih. Tov sienx kaux meih yiem naaiv mingh taux yietc liuz, oix zipv meih benx yie mbuo nyei Njoux Ziouv, bun meih tengx yie duqv caux Tin-Hungh yietc liuz dongh yiem, caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Tov fungx yie nyei maengc lingh wuonh bun meih oc. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Tov guangc nqoi yie nyei zuiz, jiex daaih nyei yietc zungv zuiz. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, tov Tin-Hungh tengx mbuo oc. Ziangh hoc ziouc nzengc mi'aqv, mv baac baengh orn nyei yiem aengx jiu tong doic yiem naaiv mbuo mienh dienx taaih. Liuz nor Tin-Hungh nyei jauv se gorngv haaix dauh oix bieqc hnyouv gauh muonc deix, maaih sienx Ziouv nyei mienh yiem fatv, mbuo haih lomh nzoih caux jienv gapv zunv jiu tong gorngv waac laanh tengx laanh. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou, gunv zorqv Ging-Sou daaih koi mangc, gunv doqc jienv mingh. Yaac sienx gorngv Tin-Hungh oix bun Singx Lingh zoux gong yiem Ging-Sou nyei waac, bun mbuo dongh jorm hnyouv doqc Ging-Sou nyei mienh aengx haih fingx mbuo nyei lingh wuonh, aengx bun mbuo bieqc hnyouv aengx gauh camv jienv mingh oc. Tov Singx Lingh benx mbuo nyei domh fin-saeng aengx njaaux borqv jienv mingh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo mienh muoz-doic orqc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台， Taiv-Guoqv, Chiang Mai, Muang, Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 5万. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih: 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.